Donc, j'ai dit que robot, il a deux points forts. Mais les points forts ديالو هو الكالكول ديال لا شاربونت هذه ما نهضروش عليها. C'est le meilleur في لا شاربونت. C'est pas le rapide, c'est pas le plus rapide, mais il est le meilleur في la charpente mécanique. D'accord? Maintenant, est-ce qu'on utilise vraiment robot في la charpente? غادي نقول لك إلا طلب مني numéro de contrôle. Ou là, ou si on a une structure qui n'est pas régulière. Maintenant, si on a un portique, une structure charpente, un hangar, d'accord? On dit un hangar, ou on dit des portiques qui se répètent. On a déjà fait ça, il y a un portique, un hangar, ou on dit des portiques qui se répètent. Donc automatiquement, quand on a un seul portique, je le calcule. Là, on dit le même entraxe, ou on dit le même entraxe, on a كبير فيهم. On va calculer هذاك le portique. وهو اللي غنجينيري على الموديل كامل ياك. ودابا ايماجين اغلبيه لي بروجي اللي كاينين في كاع لي بيرو ديتود كيجي عندك يعطيك البروجي تقول لك كنت باغيه البارح. صافي دير tu n'as pas le temps باش انك تجلس وتموديليزي وتانتربريتي لي ريزولتا وحدا روبو غيخرج لي انستابيليتي في هذا القنت ويخرج لي انستابيليتي في هذا القنت وبقاي تقلب انت على هذوك لي انستابيليتي وقادهم ولا بغاو يتقادوا ليك. D'accord? Donc ça demande du temps. D'abord, Robot, c'est un logiciel qui est expert fait. Mais il y a d'autres logiciels qui sont rapides. Mais qui يعطوك la grandeur ديال داك الشيء بشحال خصو يخرج. فهمتوا الفكرة؟ غادي ندوزو دابا على دومين بار دومين باش تفهموا علاش خاصني ندير انا هذا الشيء. باش تعرف امتى تستخدم روبو. حيت ماشي مطلوب منك تستخدمو ديريكتومون لان لافونتاج ديالك نتايا في لو مارشي هو شنو هو خاصك تكون كتعرف دير الروبو. لان كاع لي بيرو ديتو غتمشي عندهم غيسولك غيقول لك تعرف الروبو. دونك خاصك تكون كتعرف ليه اون باراليل خاصك تكون سريع وهاد جوج ما تيتلاقاوش. دونك خاصك تكون كتعرف لي ميثود ديال السرعه وتكون كتعرف الروبو. فهمتوني؟ من لي ميثود ديال السرعه ديال مثلا ديال لا شاربونت ميتاليك قلت لكم في لو كا الا كان عندي ان هونغار كي ريغولي اكسيتيرا وهذا هو لو كا ديال اغلبيه لي هونغار صوف لي كا كان عندك شي بيلون الكتريك ولا شي حاجه كي كومبليكي هنا كتضطر انك تدوز الروبو. اما شي حاجه اللي سولمون ان هونغار كي سغيبيت باش كنخدمو بميلودي كنخدمو بان لوجيسيال سي ان لوجيسيال تابع الغريتك. داكور غريتك اللي فيها ارش اف ال ميلودي اكسيتيرا. داكور دونك غريتك سي اون كوليكسيون اللي ديجا شفناها ياك شفناها وشفنا بان ارش هو اللي كيخدم بيطون ارمي. قلنا بان اف ال هو اللوجيسيال ديال ليليمون فيني ياك يعني كيشبه الروبو سي ان لوجيسيال اليمون فيني ياك. مي روبو il est plus développé على اف ال. داكشي علاش انا جو بريفير روبو في لي زيليمون فيني. داكور وكاين الميلودي ها هو ميلودي هو اللي كيتريت لا شاربون. داكور دونك انا جو في فو فير واحد الموديل رابيد. داكور غير باش حيت هاد لي فيديو غيبقاو عندكم غير باش يكونوا عندكم باش يبقى عندكم هادشي. داكور دونك مثلا انا عندي ان بروجي فيه ان هونغار. داكور غادي نمشي نشوف هذاك البورتيك ديالي كنجي لهنا نوض بورتيك تنكليكي على بورتيك. شنو تيقول لي هو هنا؟ تيقول لي واش بغيتي دو فيرسون ولا بغيتي ان سول فيرسون. داكور يعني على حسب الهونغار ديالي كيفاش داير. تنقول لي مثلا انا بغيت دو فيرسون اسي تيقول لي لا بورتي شحال. لا بورتي سا فو دير شناهي لا بورتي اونتر بوطو سا فو دير اونتر بوطو اي بوطو ماشي في لومبون في البينيون. داكور دونك مثلا عندي اونتر بوطو 20 متر دونك كندير 20 تيقول لي شحال لا هوتور دو بوطو نقول لي مثلا 7 متر. تيقول لي شحال لا بونت كندير لا بونت اللي كاينه في بلون ارشي ياك ايكوال كنقول فاليدي بهادي ها هو الترسم. روبو بقيتي كترسم فيه بعدا نتايا دير لي زاكس دير ما عرفت شنو رسم لي بان هما لي بان ترسموا اوتوماتيكمون كلشي تقاد اوتوماتيكمون لي زاكس كلشي تقاد.
داكور ما كاينش اصلا ديك القضيه ديال نقلب هذا هو اول مشكل كاين في الروبو كاين بروفيلي شوازي شمن يبير شمن لا داك يحدف بلاصه وكيعطيك لوبتيمال كنجي دابا خاصني ندخل لا شارج متفقين معايا كنجي لهادي غاسين ان في نكليكي فيها تنجي كنقول لا لونغور ديال الباتيمون لا لونغور ديال الهونغار لانه باش يكالكولي الفون خاصو لا لونغور ديال الهونغار كامل هو راه غيكالكولي غير البورتيك ولكن في لو فون راه خاصو يجينيري دونك كنقول لي مثلا سيدي 30 متر عندي 30 متر ديال الطول في الهونغار داكور كيقول لي لا لارجور هي 20 لا لارجور هي الطول اونتر بورتيك هي اللي كدخلت لا هوتور هو راه باقي عاقل عليها لا ديستانس هذه لا ديستانس اونتر بورتيك داكور مثلا عندي السيمات سا مارش سينو غتدخل داكشي اللي عندك وقلنا بان السيمات هي لا بلو فافورابل علاش حيتاش برا التحديد فيها 12 متر دونك بون ميو ندير ان مونطراكت ديال 6 متر باش يبقى عندي باش نقدر نخدم بهذيك برا اوني ستاتيك وما يكونش عندي لو شوت بزاف داكور très bien دونك دابا قلنا فوالا دابا البيرمانون عندي لا كوفرتور ياك قلنا الا كانت عندي اون كوفرتور افيك ايطونشيتي اكسيتيرا قلنا كنديرو 25 ياك نجي هنا ونكتب 25 هنا كيقول لي البارداج باغ ديفو تيكون فيه 10 ça marche كيجي هنا كيقول لي لي بان انا اللي كندخل لا ديستانس اونتر بان ça marche انا اللي كنديفيني لا ديستانس وكنديفيني كال تيب دو بان هو تيكالكولي الا ما كان صحيحه كي فيريفيو il augmente l'inertie ça marche donc مثلا on reste في هاد القضيه le vent on n'a pas de vent non sinon la neige on n'a pas de neige donc نديرو non le vent voilà كنقولوا bien sûr on est MV 65 et كنقولوا quelle région ça dépend la région ديال la carte ديال المغرب en général les régions françaises كيشبهوا les régions marocaines ça marche مثلا on reste في région 1 et هنايا le site est-ce qu'il est exposé ou normal ou il est protégé d'accord يعني est-ce qu'il y a des bâtiments اللي مبروتيجين هذاك الهونغار ولا لا يعني لو فون انا جو بروبوز بان ديما يديروا اكسبوزي او كاو بقاو ترونكل سا مارش سالينا اي جو دي فاليدي كاع لي شارج دخلوا دابا كنجي كالكولي وتندير فيريفي لا ستركتور هذاك البروفيليات اللي كان عاطي قبيله كان عاطي اي بي او 270 عاطي اي بي او 360 دونك هادو ما دازوش فاش في ديبلاسمون غادي نوريك على كالكولي اوبتيميزي صافي ساليت البوت غدوز اي بي او 300 والبوطو غيدوز اي بي او 330 سالينا صافي سال الهونغا دو كليك من قبيله وانا تنشرح هادشي راه كنديرو انا في 2 مينوت 2 مينوت كنعرف الهونغا شنو فيه كنعيط للبروشتور تنقول ليه دير عاد نمشي للروبو نصيبها الا بغاها البيرو دو كونترول سينو ما عندي ما ندير بالروبو vous voyez la rapidité parce que là je parle rapidité rapide بغيتو نصغروا مازال هاد البوطو فوالا غنمشيو لي زابوي دابا لي زابوي ils sont articulés par défaut هنا عندي اي بي او 330 غنكليكي على لابوي غندير ابوي غنردو اونكاستري غندير اوكي نمشي لابوي الاخر غنجي ارتيكولي غنردها اونكاستري ندير فاليدي غنجي للكالكول اوبتيميزي خرج كالكول اوبتيميزي ها هو ولا اي بي او 270 سليم جي انكاستري لو بوطو هانت فوالا صافي ساليتي توت اي جوست كلشي ناضي افيشاج فين هي نوت كالكول كلشي عطيت وسالينا هونغار على قد ها هي في 2 مينوت كلير دونك دابا نعم لي سيميل غتكالكولي لا رياكسيون راه كيعطي لي رياكسيون هو يدابو لي رياكسيون غتجي الموديل سيميل هذا الموديل سيميل فين غتكالكوليها غتاخذ غير لي رياكسيون ديالو وغتجي الموديل سيميل فين تكالكولي السيميل باش نباسيو الروبو داكور حيت سي با نوتر سميتو دونك فوالا جي دي كو اون تيرم دو شاربونت ميتاليك l'utilisation des robots كتكون قلت لكم في لي ستركتور كي سون compliqué en termes de géométrie ça veut dire ما عنديش هذيك لا ريبيتيسيون ديال لي طرام ça marche ولا في لو كا الا كان عندك واخا يكون عندك نورمال ولا كان عندك مثلا
un bureau de contrôle اللي طالب منك une autre calcul ولا طالب منك un modèle de calcul. صافي سي كلير. ما حدنا باقي في الشاربونت. Je vous dis et je vous redis. On n'est pas obligé de faire un modèle en 3D. Même si on a un hangar, إذا كان عندك les portiques qui se répètent, les bureaux de contrôle, ils acceptent un modèle en 2D. Ils acceptent أنك تكالكولي ليهم غير البورتيك. واش كلير؟ ماشي ضروري الرسم لا ستركتور كامل. كلير؟ إلا كالكولي في بورتيك واحد سي سوفي. صافي سي كلير. يعني باش ماشي تقولوا لا واقيلا راه غلط. لا كيقبلوهم لي بيرو دو كونترول. ميم لي بيرو دو كونترول ملتي ناسيونال تيقبلوا بورتيك واحد. صافي سي كلير. طيب. دونك دوينا دابا في الشابتر. Béton, robot, c'est le plus fort qui calcule sismique. C'est le plus fort qui calcule dynamique de structure. Les autres logiciels, ils sont forts, statiques. Sismiques, ils font un calcul sismique. Mais كيعطوك des résultats بحال قلتي غير كيقطروا لك. كيعطوك غير quelques résultats. كيعطيك غير الديبلاسمون. كيعطيك غير شويه لي ريزولتا داكور. اما روبو le nombre de résultats qu'il donne في الكالكول ديناميك راه incroyable. داكور. donc il calcule مزيان les structures في الديناميك et les résultats ديالو في الديناميك ils sont très fiables. واضح. دونك هذا من البوان فور ديال الروبو. انا كون كانت عندي اون ستركتور اون بيتون ارمي صراحه ما غاديش نديرها في الروبو، غنخدمها بارش، ما غنخدمش في الروبو. قلت لكم غنخدم في الروبو الا طلب مني انه كالكول. انت لو كان اللي غنخدم فيه انا في الروبو الا كانت عندي اون ستركتور باغ اكزومبل ميكس. دي فوا تيكونوا عندك لي بروجي لي غران بروجي لي مول لي زوتيل تيكونوا عندك دي فيريير اون شاربونت والجاج تيكونوا او نيفو ديال لي تيراس، يعني دي ستركتور اون بيتون ارمي ووسطهم كاينين دي ستركتور اون شاربونت ميتاليك. فهاد لو ميكس هذا ما كيعرفوا لي سولمون لي لوجيسيال اللي كيكالكوليو اليمون فيني هما اون بو فيغ هاد لي تروك هاد. مثلا في ارش راه غتقدر دير غير بيتون ارمي ميلودي شاربونت. اما روبو راه il fait les deux. Tu peux faire une structure en béton armé et تحط عليها une structure en charpente métallique tranquille. فهمتوا ليدي؟ واضحه الفكره. Donc robot normalement il est utilisé pour les structures des hautes structures, ça veut dire hôtel. ما كنقول لكم انا اش ندير دابا، انا كنقول لكم انا اش ندير. هذه هي الفكره، ما كنقولش ما كنفرضش عليكم. J'impose pas, mais je vous donne des astuces. D'accord? Mais en tout cas, je vais vous faire apprendre le robot. Ça marche? Donc, si vous avez une structure en béton armé, je vous conseille d'utiliser Arch. Si vous êtes dans un bureau d'études qui impose robot, etc., ok, je mange. Voilà. D'abord, les inconvénients du robot في البيتون armé شنو؟ J'ai dit que l'avantage ديالو انه il est très fort en calcul dynamique. ياك. Maintenant, l'inconvénient ديالو شنو؟ من les inconvénients ديالو ما عرفتش هادشي واش باقي فاش يجي هذا. دونك باقي. دونك من les inconvénients ديالو هو انه il ne fait pas du prédimensionnement. Le plus grande faiblesse des robots. Il ne fait pas du prédimensionnement des éléments. Normalement, lorsqu'on a une nouvelle structure, nous, on ne sait pas la section des poteaux شحال ou la section des poutres شحال. À la limite, les poutres, oui. Les poutres, quand on dit un prédimensionnement, quand on dit L sur 10, L sur 12, etc. Donc, l'ordre de grandeur, on a l'ordre de grandeur, donc on peut faire entrer les sections de poutres اللي حنا بغينا. أما les poteaux, on ne peut pas calculer la section de poteaux si on n'a pas une descente de charge. Donc robot, il ne fait pas d'ADN.
robot, il fait la descente de charge. Il ne change pas les sections. Quand est-ce qu'il change les sections? Lorsqu'on passe le module ferraillage. Lorsqu'on passe le module ferraillage, lorsque tu sélectionnes avec le poteau, au départ, on a donné une section de 25-25 au départ, d'accord? On sélectionne le poteau, on l'envoie le module ferraillage. Ou bien sûr, ce module ferraillage, il a importé la descente de charge avec le poteau. Donc, en fonction de la descente de charge, tu calcules la section. Tu dis que cette section, une section de telle. Imagine, tu as 100 poteaux. La variation des niveaux dialogue. Est-ce que tu vas exporter chaque poteau le module ferraillage? Ou le projeteur, il va attendre de calculer tous les poteaux pour faire son plan coffrage définitif. Vous imaginez le temps nécessaire pour faire un chi. Donc normalement, on doit avoir les sections de poteaux dès le départ. Une fois lancé les calculs, on doit avoir les sections dès les poteaux. Normalement, le logiciel, il doit changer les sections. C'est un logiciel qui annexe le robot qu'on appelle CVS. D'accord? C'est un logiciel qui fait l'arche, mais son rôle, tout simplement, est de faire la modélisation, la descente de charge et dimensionner les poteaux et les semelles. CBS, il peut faire un traduire. D'accord? Mais le problème, c'est que CBS, il n'est plus en marché depuis Robot 2014. Donc, la version supérieure 2014, 2016, le 2018, le 2019, il n'y a pas de CBS. C'est un robot. Autodesk ne produit plus CBS. CBS, la dernière version d'elle, elle était un robot 2014. Donc, vous allez trouver CBS, la version 2014. Après la version 2014, il n'y a pas de CBS. Ça marche? Donc, هادو من les défauts ديالو. Ça marche? عاد غنرجعوا انا نقول لكم الا بغيتوا تخدموا si vous voulez travailler avec robot شنو هي لا ميثود juste اللي خصكم دير. D'accord? D'abord, je vous donne les avantages, les inconvénients ou les astuces pour être rapide. Donc, snap ton arme. Oui? Il n'y a pas CBS. Après 2014, il n'y a pas CBS. Et vous n'avez pas besoin de CBS. Je vais vous montrer une autre méthode. D'accord? Donc voilà. Maintenant, vous n'avez pas armé. On parle maintenant élément fini. Élément fini, ça veut dire réservoir, plaque et coque. La plaque et coque, ça veut dire tout ce qui est voile, château d'eau, piscine, mur soutènement, tout ce qui est plaque et coque. Lorsque vous entendez plaque et coque, vous entendez voile, واضحة l'idée, ياك فهمتوا l'idée. Donc بحال هاد لي ستركتور compliqué اللي كيتكالكولاو en élément fini, le meilleur logiciel هو robot en fait. Donc robot, les radiers, donc robot est le plus fort en fait. Tout ce qui est plaqué, ça marche. Donc هذه la vue générale la robot. Donc عطيتكم les avantages, عطيتكم les inconvénients ديالو ياك. Donc maintenant نرجعوا القضيه ديال CBS, puisque on n'a pas de CBS من 2014. انا اصلا je vous conseille pas d'utiliser CBS parce que des fois il peut donner des résultats qui sont faux. Des fois, votre modèle, il est faux.
يقدر يكون ان nœud ne repose pas directement على واحد لو nœud غير quelques millimètres و les résultats يكونوا donc la descente de charge fausse donc les dimensions que CBS a calculées ne sont pas justes. Donc je vous conseille surtout pas d'utiliser n'importe quel logiciel qui calcule les poteaux les seuils. Ne risquez pas les poteaux les seuils. Arch, il donne un prédimensionné. Arch, il travaille à CBS. Je vous ai déjà montré comme lorsqu'on a travaillé avec Arch, mais récommencer les calculs, c'est Arch qui calcule les sections automatiquement. Il y a les poteaux, il y a les poutres, il y a les semelles, il y a tout. Mais malgré ça, je ne fais pas confiance. Parce que شحال من مرة صيدوني شحال من مرة كانوا des résultats qui sont faux وانا سحبتهم juste وتصيد. Alors je ne vous conseille pas de faire confiance à un logiciel. Faites confiance à un logiciel au niveau مثلا des calculs des poutres. علاش؟ parce que vous êtes sûr بان les rectangles de charge تفرقوا بune méthode juste. Je vais vous montrer les rectangles de charge كيفاش. Maintenant la poutre واش دوزت la charge مزيان للبوطو ولا لو بوطو est-ce qu'il repose لتحت directement على البوطو صاحبه ولا décalé ولا etc. Donc la descente de charge كيقدر يوقع عند البوطو. Ça marche. Ça c'est clair pour tout le monde. Donc la démarche ديال les poteaux ou ديال les semelles كنديروها sur Excel. Les poteaux, les semelles كنديروهم sur Excel. La seule chose que vous allez faire, c'est calculer les rectangles de charge et les éléments portants, les poteaux. Donc, la démarche qu'on fait, lorsqu'on veut faire un calcul de structure, on prend les plans coffrage, le coffrage d'accord? On les imprime. وكناخذوا كل بلان كوفراج وكنجيو فوق chaque poteau et on calcule la section rectangle de charge. Le طول في العرض مقسوم على 4 ياك rectangle de charge على البوطو ياك. Donc on calcule le rectangle de charge sur chaque poteau et on l'écrit. Sur chaque poteau on écrit هذا البوطو عليه 20 متر كاري هذا 15 متر كاري 60 هذه 20 15 etc. ياك. Donc je fais le calcul des sections des rectangles de charge. Après je reviens j'ai les niveaux et je dis ce poteau et ce poteau ont la même section de charge. Donc P1 P1 la même P2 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 P3 P3 P3. Donc je me retrouve avec 3 ou 4 poteaux. فهمتوا l'idée. Donc lorsque je calcule les sections les rectangles de charge, je connais les poteaux qui ont la charge semblable. D'accord? Et comme les poteaux. Les poteaux qui ont le même rectangle de charge, كنعطيهم le même nom. Donc après, ou bien sûr, un décalage ديال حتى ل 3, حتى ل 4, حتى ل 5 mètres carrés, ça revient au même. Par expérience. يعني un poteau عنده مثلا 5 mètres carrés و un poteau عنده 10 راه كيعطيو le même résultat. يعني مالي با فهاديك القضيه ديال بالفيرغول. ما تمشيوش بالفيرغول. ان بوطو عليه اون شارج ديال 21 و ان بوطو عليه اون شارج ديال 23. هذا غتسميه بي 1 ولا بي 2. لا بجوج بي 1. حيتاش حتى اون فاريونت قلت لكم qui peut aller jusqu'à 3-4 mètres carrés, ça va rien changer de calcul. Ça marche. Et lorsque je veux calculer avec le poteau P1, je vais calculer le P1 qui a le max rectangle de charge, bien sûr. فهمتوا l'idée. Ça c'est clair, rien. C'est le rectangle de charge اللي محتاج ليه. صافي. Si je calcule le rectangle de charge des poteaux, j'ai les sections, j'ai le ferraillage, j'ai les sections des semelles, j'ai son ferraillage, j'ai tout. D'accord? Donc je vais faire de la simulation avec vous. D'accord? Donc et je vais vous donner les feuilles Excel pour faire les calculs. D'accord?
Ce sont des feuilles Excel qui sont juste 1 milliard pouces. D'accord? Et par expérience. Ça fait, c'est clair?